Governu la presiza hola parte direta iha Kongresu Anuál Estraordináriu Federasaun Futeból Timor-Leste, tanba konsidera ne'e prosesu internál FFTL nian. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento klarifika asuntu ne'e iha segunda-feira, loron 11 fulan Agostu tinan 2025, iha Hotel Timor, Dili. Governante ne'e dehan, kongresu refere iha natureza rua, ida kongresu anuál, hodi halo relatóriu atividade no finanseiru, no ida seluk kongresu hodi hili estrutura foun. Maibé governu sei partisipa direta, kuandu kongresu kona-ba hili estrutura foun FFTL nian, atu fó hanoin no orientasaun kona-ba kolaborasaun no dezenvolvimentu desportu iha futuru. Kongresu ne'e iha buat rua, ida kongresu anuais, ida kongresu ba hili eleisaun ba estrutura foun. Kongresu ida be agora daudaun ne'e kan kongresu anuais. Kongresu ne'e atu bahas problema internu be instituisaun nian, ne'e governu ba tama halo saida? Kongresu ida be, ha'u rua kali kongresu mai dehan katak atu hili ona estrutura foun ne'e, governu ba para fó governu vizaun ba sira, oinsá mak sira servisu di'ak. Ida ne'e. Jadi ita labele kau buat anuál ne'e kan problema sira-nian. Sira bá haree audit nian, sira bá lee sira-nia osan rasik. Masa sira-nia bahas sira-nia osan ne'e mós governu tenke bá. La presiza. Servisu ba interna ida-idak nian, fokus ba ida-idak nian. Ida ne'ebé mak governu bele kontribui, governu kontribui, ida ne'ebé mak labele governu kontribui. Tanba ne'e mak ha'u hakarak hatudu ba ema katak ita labele kaer sasán, buat desportu, buat desportu. Mas sira organiza ba, ita monitoriza, se iha difikuldade, sira ita sei ajuda, oinsá mak governu bele ajuda. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.